Алы бон дӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Абон у хуыцаубон ӕмӕ уый та нысан кӕны, эфиры кӕй ис ӕрвылкъуырион алӕвӕрд «Баулӕфӕм иумӕ». Абон не ппӕт дӕр хӕрзбон зӕгъдзыстӕм уалдзӕгӕн, иннӕбон сӕрд йӕ тыхы бацӕудзӕн. Ӕмӕ кӕд ауалдзӕг дымгӕджын, къӕвдаджын ӕмӕ уазал боныгъӕдтӕ кодта, уӕддӕр дзы райгондӕй баззадыстӕм, уӕлдайдӕр та зӕххы куыст чи кӕны, уыдон. Сӕ уалдзыгон митӕ бакодтой ӕмӕ ныр ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты сӕ фӕззыгон бӕркадджын тыллӕгмӕ. Афӕдзы рӕстӕджытӕ кӕрӕдзи ивынц ӕнусты дӕргъы ӕмӕ куыдфӕнды ма уа, уӕддӕр фӕхъарм уыдзӕн ӕмӕ суанг фӕззӕгмӕ цин кӕндзыстӕм сӕрдыл. Ӕниу алы афӕдзы афонӕн дӕр ис йӕхи хиӕдтӕ, стӕй мах ахӕм диссаджы алӕмӕтон бынаты цӕрӕм ӕмӕ сӕрдӕй зымӕгӕй у рӕсугъд. Рӕсугъддӕр бынӕттыл та бӕрзонд хӕхты ӕмрӕнхъ нымад сты нӕ бӕстӕйы рагондӕр цыртдзӕвӕнтӕ, арф лӕгӕттӕ, зӕппадзтӕ, мӕсгуытӕ. Ацы гуырахстджын ӕмӕ ахсджиаг темӕйыл бӕстондӕр ӕрдзурдзыстӕм рубрикӕ «Музейы фӕстӕ». Ныр та мӕ фӕнды чыбырӕй разурын мӕнӕ нӕ разы сырмӕги, уый тыххӕй. Ай нын балӕвар кодтой Къуайсайӕн. Стыр бузныг цӕстӕн, уый у уӕрдон, фӕлӕ Ирыстон, Хуссар Ирыстон уӕлдайдӕр хохран ӕмӕ быдырран сардысты ирон адӕм. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уӕрдон та хӕдзары мидӕг уыдис алкӕцы хӕдзары дӕр, уымӕн ӕмӕ сыкуыстой, сархайдтой сӕ сугы куыст, сӕ хосы куыст, сӕ быдырты куыст иууылдӕр алцыдӕр арӕзтой уӕрдон ӕмӕ галты руаджы, уымӕн ӕмӕ зындӕр транспорт нӕ уыд кӕй Сӕмӕ хицӕн кодтой адон хохраны уӕрдон уыдис ныллӕг ӕмӕ фӕтӕн. Ныллӕг ӕмӕ фӕтӕн. Цӕмӕй хохбынаты фӕлдӕхынӕн уа йӕ фӕлдӕхын уа зындӕр. Уый тыххӕй уыд ахӕм формӕйы ныллӕг шӕлхытыл ӕмӕ фӕтӕн. Стеджы вӕргӕ дӕр бирӕ нӕ уыдис, вӕрын дӕр бирӕ нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ сос бӕрзонддӕр уыйбӕрц зынтӕй дӕр зынласӕн уыдаид, сыдӕриддӕр уыдаид, хъӕд уыдаид, хъӕмп уыдаид, хос уыдаид, афтӕмӕй. Ме арызтой ныллӕг уый тыххӕй. Ӕмӕ ма иу цӕмӕйдӕр хицӕн кӕны хохы уӕрдонӕй пайда кодтой ахӕм быдираг уӕрдонӕй. Уымӕ мӕ быдираг чи уыдис, уый мӕнӕ йӕ хӕрдыге байдайгӕ кӕронмӕ уыдис иу къад астӕуы нӕ саст, йӕ астӕу бынмӕ нӕ сыд уымӕн. Уымӕн ӕмӕ быдыры галтыл уыйбӕрст тых нӕ сыди хохбынаты бынмӕ куы рсӕйсӕуа уӕрдон галтӕ, уӕд уыцы уӕз галтӕн сӕуы сӕбӕрзӕйтыл иуылдӕр. Мӕ уый тыххӕй рымысыдысты махӕн нӕ хъӕуон адӕм, зӕхкусӕг адӕм, рымысыдысты ахӕм системӕ, цӕмӕй куы куы рсӕйсӕуа бынмӕ, мӕ уӕрдон куы руӕз кӕна, уӕд мӕнӕ адон чи сты, уыдон зӕхмӕ хӕццӕ кӕнынц, ӕмӕ уӕз чи у, уый галтыл уыйбӕрц нал ӕнцайы. Тынг диссаг арызт у уый, уыйбӕрц зӕххыл нал ӕнцайы, мӕ усы уӕзӕн йӕ хай сӕуы мӕнӕ уӕдонмӕ. Мӕ галтӕ размӕ ӕнцайынц, уӕлийӕ бынмӕ уыйбӕрц зын нал вӕййын байдайы. Уый уал иу функци ӕмӕ иннӕ функци та размӕ цӕ не скъӕфы, галты размӕ не скъӕфта. Мӕн уыди стыр нысаниуӕг, уыди сосӕн. Ерын быдыры ран та уыдис бӕрзонддӕр, уынгӕгдӕр, бӕрзонддӕр уӕрдӕттӕ ӕмӕ сӕ сӕлхтӕ уыдысты бӕрзонд. Мӕ уыдысты комкоммӕ конд, зӕххылджын исыны джӕвдис, уӕртӕ ӕфсонджы уыдис галты бӕрзӕйтыл, мӕ хауи ӕнцад ӕндӕрджын ис уыди. Мӕ уыдонӕн ма ноджы сӕ шалхытӕ чи сты, уыдон уыдысты раздӕр. Мӕ уӕд шалхытыл сӕуы йӕ уӕз ӕмӕ галтыл сӕуы къаддӕр уӕз. Тулгӕ дӕр тагъддӕр кодтой, уымӕн ӕмӕ сын стыр шалхытӕ уыди. Ӕмӕ се мархай нынчондӕр уыди, фӕлӕ хохран сӕрдӕр мӕстамӕй зын нӕ уыд. Мӕ уый тыххӕй мах нымайӕм ашы ӕрмӕгы тынг цымыдисон. Ирын сывӕллӕттӕ ӕрбассӕуынц, ме зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, мӕ мӕн фӕнды сӕмӕй алчидӕр зона. Мӕ ма йын уымӕй уӕлдай ноджы уыдис арӕзт мӕнӕ сӕрмагонд ахӕм сӕмӕй куы лӕууой галтӕ дын йӕ быны бакодтой, мӕ размӕ нал ӕнцайынц, уӕд галтыл нӕ сӕвы усы тыхмӕ луӕз нал ӕнцайы. Ахӕм ӕрмӕг у, мӕнӕ асы уӕрдон чи у, уый. Бузныг ут. Нӕ алӕвӕрды райдайӕны куыд банысан кодтам, афтӕмӕй абон нӕ сӕйрагдӕр фарст уыдзӕн Хуссар Ирыстоны рагондӕр цыртдзӕвӕнты фӕдыл. Куыд сӕ бахъахъхъӕнӕм, цы хъӕуы саразын, цӕмӕй сӕ канд историктӕ, этнографтӕ, археологтӕ ӕмӕ студенттӕ ма зоной, фӕлӕ рохуаты ма аззайой рӕзгӕ фӕлтӕрӕй дӕр. Уый тыххӕй студимӕ ӕрбахуыдтам Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уанеты Захары номыл зонад-иртасӕн институты зонадон кусӕг, стӕй ӕрыгон натуралистты станцӕйы директор, уыимӕ иумӕ диссаджы цымыдисон ӕмныхасгӕнӕг Мӕргъиты Ирбегы. Алы боны гас нӕм цу, Ирбег. Ирбег, нӕ бӕстӕйы цы хохӕй, цы къӕдзӕхӕй нӕ ракастӕ, ахӕм нӕй. Ӕгӕрыстӕмӕй зӕгъӕн ис, нӕ Иры кӕмтты алы гыццыл къахвӕндагыл дӕр ныууагътай арф фӕд. Дӕ сазӕй фылдӕр кӕныс зонадон куыст. Уый дӕ бӕллиц уыд ӕви дӕ цыдӕр аххосӕгтӕ ӕркодтой ацы хъуыдымӕ, ацы хъуыддагмӕ? Ацы хъуыддагмӕ рацӕргӕ мӕ хъуыды дӕр нӕ уыдис, уымӕн мӕ нӕдӕр кезӕнӕй афтӕ уымӕн мын уӕды дуджы та уыдис зондиртасӕн институтмӕ, ну, куыдӕй фӕзӕгъынц, стыр бынат, стыр хӕстӕ кӕлис, ахӕм адӕймагмӕ, бирӕ зонындзинӕдтӕ кӕлис, ахӕм бӕрнон адӕймагмӕ. Уымӕ ӕз мӕ ныфс дӕр никуы хастон, мӕ хъуыды дӕр уымӕ гӕсгӕ нӕ кодтон. Кезӕнӕй хъӕуы зонадон куыстмӕ зӕрдӕмӕ алы хатт дӕр ссыдис газетты нӕхи бынӕттон мыхуыры мын уыдис хицӕн хицӕн этнографион уацтӕ, фӕлӕ ацы фӕндагмӕ куыдӕй фӕзӕгъынц, бынтон ӕнӕнхъӕлӕджы дӕр нӕ бахаудтӕн, ӕвӕццӕгӕн, нӕхимӕ паддзахадон фӕлварӕнтӕ куы дӕттон, ома мӕ диплом изощитайы рӕстӕджы, уӕд уым уыдис комиссияйы сӕргълӕууӕг, зонадон иртасӕн институты хистӕр Гаглойты Хазбийы фырт Альберт. Мӕ мын мӕ куыст куы федта, мӕ дипломон куыст мын куы федта, уӕд мын афтӕ, зӕгъгӕ, нӕ дӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ махмӕ кусынмӕ ӕрбацӕуай. Раст дын ӕй куы зӕгъон, ис зӕгъын мӕ мӕ хъустыл дӕр нӕ баууӕндыдтӕн, уымӕн мӕ кӕсӕй кӕдӕм зӕгъын мӕ мӕ ахӕм фадат мын фӕуа мӕ Бӕллиццаг. Бӕллиц уы мӕ йын загътон, зӕгъын, Ахъуыды кӕнын фӕлӕ мӕ ныфс нӕ хӕссын, уымӕн ӕмӕ ахӕм адӕймагыл стыр хӕстӕ ис, стӕй кӕй хъӕуы, зондзинӕдтӕ дӕр куы нӕ хъӕуы. Мын афтӕ сӕй, зӕгъгӕ, тыхсгӕ ма кӕн, мӕ адӕм кӕсын, дӕ бон дам у кусын кӕддӕм, зӕгъгӕ, фӕндон зинад исы. Мӕ кӕй хъӕуы шингӕнгӕ сразы дӕн уӕдӕ ма ӕндӕр сырдаид мӕ. Ис ахӕммӕ кусын куы байдыдтон, уый уыдис 2007 азы январӕджы байдыдтон кусын. Уӕд нӕма бӕстон нӕ зыдтон сӕ фадыджы ӕрлӕуджын ӕмӕ сӕ куыст кӕнджынӕн уый. Уымӕн ӕмӕ куыдӕй фӕзӕгъынц, зонадон куыст кӕнын куы байдайай, уӕд бирӕ фӕндӕгтӕ ис. Фыццагдӕр имӕ имӕ сисгӕ нӕ истори, нӕ этнографи бирӕ фарстатӕ ис. Мӕ сӕм хъуамӕ лӕмбынӕг ӕркӕсой, базонгӕ зӕгъгӕ, сӕ бынаты, сӕ фадыджы дӕ куыст бакӕнджын ӕмӕ стӕй ма сӕйрагдӕр джысы куыст у. Фыццаг аз мын уыдис Цъалагомы мыггӕгты равзӕрды историйы фӕдыл бакуыстон, стӕй ма уым хицӕн ӕгъдӕутты фӕдыл дӕр. Сфӕнд кодтой зӕгъын, сӕ Хуссар Ирыстоны сӕрдзӕвӕнтӕ фаг ахуыр не сты. Уымӕй размӕ дӕр кӕй ахуыргонд ссыдысты, бирӕ ахуыргӕндтӕ сыл куыстой, куыд гуырдзиаг ахуыргӕндтӕ, афтӕ уырыссаг ахуыргӕндтӕ, стӕй нӕхи ирон ахуыргӕндтӕ сыл куыстой. Фӕлӕ хӕхбӕсты ис зӕгъӕм фаг ахуыргонд бынтондӕр нӕ уыдысты, уымӕн ӕмӕ сыл чи куыста, уыдонӕй сӕйраджыдӕр уыди Жаттиаты Георгийы фырт Руслан, ӕмӕ уый чингуытимӕ дӕр, куыстытимӕ дӕр кӕй базонгӕ дӕн. Ӕмӕ куы ркастӕн ӕрмӕг федтон, мӕ мӕхӕдӕг та сӕ сӕрдзӕвӕнтӕ зыдтон, уыдонӕн сӕ фылдӕр хай нӕ уыдис. Уӕд мӕхицӕн загътон, сӕй мӕ ацы куыстмӕ бавналон. Кӕй хъӕуы, ацы куыст бынтон ӕнцон нӕу. Фӕлӕ сӕйраг уый нӕу сӕйраг, дӕ куыст дӕ зӕрдӕмӕ куы ссӕуа, цы кусыс, уый куы уарзай, уӕд уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, куыстыл бонмойӕн раст нӕ уыдзӕнис. Уымӕн ма суарзыс уый тыххӕй ма куы фӕзӕнчы мыстӕр дын фидынч, ӕмӕ фӕлӕттӕ дын аразынч, мӕ уый у стыр амондджын хъуыддаг. Ӕма ке зӕгъун хъӕуы, шингӕнгӕ уышы куыст кӕнын байдыдтон, иуӕй-уыимӕ мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ схъомыл дӕн хӕхбӕсты, мӕ хӕхбӕстимӕ дӕн зӕрдӕ удӕй баст. Мӕ дыккаг уыимӕ сырддзӕвӕнтӕ, уӕлдайдӕр хъахъхъӕнӕн арӕзтадтӕн сӕ фылдӕр сты иуылдӕр хӕхбӕсты ӕмӕ ке зӕгъун хъӕуы, цӕмӕй иу сырддзӕвӕн ссарай, уӕд-иу бирӕ хатт бахъуыдис, ныр дӕр бахъӕуын байдайы ӕнӕхъӕн бон гӕйттӕ асӕрын, цӕмӕй ссарай йӕ, базонай, сахуыр ӕй кӕнай ӕмӕ йӕ зонадон дунемӕ фехъусын кӕнай. Кӕсӕнӕ мӕ куысты иунӕгӕй нӕ уыдтӕн, йӕ районы иунӕгӕй сыдтӕн. Табуафонӕн уыдис мын Шонумӕ фыццаг азты-иумӕ Шонуимӕ сыдтӕн. Ну, ӕмбӕлттӕ мын нӕ уыдис. Стӕй рӕстӕг ссыдис мӕ мын ӕмхъуыдыгӕнджытӕ фӕзындис, хӕлӕрттӕ мын фӕзынди, кӕсытӕ ис зӕгъӕм, мӕ мӕнӕй къаддӕр нӕ сӕмыдис кӕнынч, мӕ мӕнӕй къаддӕр нӕ уарзынч Ирыстонмӕ, уыдонимӕ мӕ куыст бирӕ фӕрӕвдздӕр ис мӕ фенчондӕр ис. Ахӕм хуызы сыл байдыдтон кусын, мӕ ныр 13 азӕй фылдӕр сӕ гӕнӕн уӕвгӕ ахуыр кӕнӕм. Сӕйраджыдӕр мӕнӕн азтӕккӕ мӕ разы хӕс сӕвӕрдтой, цӕмӕй ахуыр кӕнон хӕхбӕстӕйы цы хъахъхъӕнӕн арӕзтадтӕ ис, уыдон. Уыдонӕн ма схъахъхъӕнӕн арӕзтадтӕ не сты, уыдон ма сты куыд кувӕндӕттӕ, зӕппӕдзтӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр сырддзӕвӕнтӕ. Хӕхбӕстӕ та уымӕн равзӕрстон фыццагдӕр ӕмӕ хӕхбӕстӕйы цӕрджытӕ рӕстмӕ нал ис. Азӕй-азмӕ цъусдӕр кӕнынц хӕхбӕстӕ ихсӕймаджы, цӕмӕй бынатмӕ басоймӕ сырддзӕвӕнтӕ ссарой, уый тыххӕй дын хъуамӕ бынаты бацамоной, уымӕн ӕмӕ сырддзӕвӕнтӕ ӕрмӕст хъӕуы астӕу нӕ уыдысты, фӕлӕ уыдысты кӕм хъӕуы сӕрмӕ, кӕм хъӕды хсӕн, стӕй ма ирагон сӕрӕнуӕттӕ, кӕсытӕ адӕмӕн сӕ фылдӕр зонгӕ дӕр ничиуал кӕны, ӕмӕ уый тыххӕй ома бынаты дын хъуамӕ информатортӕ уа. Ке зӕгъын хъӕуы, ин мӕнӕ кӕсы хъӕуты, кӕмтты ис сӕрджытӕ, уым бирӕ ӕнцондӕр у, фӕлӕ ис ахӕм кӕмттӕ, зӕгъӕм, Дзимыргом, Гнугъы ком, ӕндӕр кӕмтты уым сӕрджытӕ нал ис ӕмӕ уым нын цъус зындӕр вӕййӕм байдайӕм. Уымӕ гӕсгӕ фылдӕр мах цӕуын байдайӕм зӕрдӕаивӕй. Кӕй зӕгъын хъӕуы, сыбнатмӕ сӕ сыбнаты тыххӕй дзурӕнтӕ развӕлгъау ӕрӕмбырд кӕнӕм, стӕй уыцы кӕмттӕй чи рацыдис, ахӕм ацӕргӕ адӕмы бафӕрсын байдайӕм, ома цы сырддзӕвӕнтӕ ис, цы хъӕутӕ уыдис, стӕй ма кӕд исты цымыдисон, ома легендӕтӕ дӕр ис, фӕдӕдон дӕр базонӕм, стӕй ма кӕд зонадон литературӕ дӕр истӕуыл фембӕлай, гъе нӕ фольклоры уӕд кӕсӕнӕн хъӕуи та дын ноджы уӕлдай ӕххуыс у. Мӕ ахӕм хуызы сӕ ахуыр кӕнын байдайӕм. Мӕнӕ быдырбӕсты кӕсдӕр сырддзӕвӕны тыххӕй мӕ фӕрсын байдайынц мӕ кӕсӕнӕн хъӕуы, уыдон дӕр хъӕуы ахуыр кӕнын, хъӕуы зонадон ӕмвӕзадмӕ ракӕнын. Фӕлӕ хӕхбӕсты иуӕй хъӕды хсӕн кӕнчы, стӕй рухоты дӕр зайынч мӕ 10-15 азы рӕстӕджимӕ цы сӕрнӕдтӕ дӕр ничол зонджын. Мӕ быдырбӕсты та ома хохрӕбын хъӕуты уымӕттӕ нӕма сӕрджытӕ исыстӕй уырдӕм бафтын бирӕ ӕнцондӕр. Уымӕ гӕсгӕ уал нӕма нӕ куыст кӕнӕм хӕхбӕсты хъахъхъӕнӕн арӕзтадтӕ, иумӕйагӕй цыртдзӕвӕнтӕ. Нӕ Ирыстоны алы мӕсыг дӕр у кадӕгау, ӕнусон, ӕнӕмӕлгӕ, сӕрмагонд. Сӕ ивгъуыд, сӕ абон, сӕ суинаг. Цӕмӕй хицӕн кӕнынц кӕрӕдзийӕ кӕнӕ бӕстондӕр нын куы зӕгъис уый тыххӕй? Ис зӕгъӕм, мӕ фылдӕр мӕ ӕргом аздӕхтон хъахъхъӕнӕн арӕзтадтӕ, ома сӕйрагдӕр та мӕсгуытӕн, уымӕн ӕмӕ мӕсыгӕн уӕлдай кад уыдис. Мӕсыг сымитгондӕн уыдис уышы митгонд. Нымад цыдысты хъаруджындӕр митгондыл, тыхджындӕр митгондыл, стӕй ӕхсӕнады дӕр уыдис стыр нысаниуӕг, зӕгъгӕ, мӕсыг кӕмӕн ис, уымӕ бабырсын ничи уӕнды. Ӕмӕ куыдӕй фӕзӕгъын, чи рӕстӕджы стыр кад уыдис. Стӕй мӕсыг самайын алкӕмӕн йӕ бон нӕ уыдис, уымӕн ӕмӕ хъуамӕ уыцы мыггаг уыдаиккой хъӕздыг мыггаг, стӕй хъуамӕ уыдаиккой лӕгдых ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лӕгдых ӕмӕ тыхджын мыггагӕн та сӕ бон иу нӕ, фӕлӕ цалдӕргай мӕсгуытӕ дӕр уыдис самайын. Зӕгъӕм, ис Хуссар Ирыстоны ахӕм мыггӕгтӕ, кӕцытӕн и дӕсгай ӕмӕ фылдӕргай мӕсгуытӕ дӕр. Ахӕм хъуыды ма ис, зӕгъгӕ, мӕсыг цы мыггагӕн нӕ уыдис, уӕд уын, зӕгъгӕ, ӕдых мыггагыл цӕуынц нымады. Кӕнут то ӕнӕном мыггагыл. Уыцы хъуыды дӕр бынтон раст нӕу, уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, Къӕбысты мыггаг Чеселтгомы ӕмӕ рагӕй фӕстӕмӕ дӕр уыдон тыхджын мыггагыл ссыдысты нымад. Ӕгӕрыстӕмӕй-иу сӕхӕдӕг ыстӕры дӕр ссыдысты Гуырдзыстонмӕ, сӕйраджыдӕр Имеретмӕ, Рочъоламӕ, ӕндӕр рӕттӕм. Фӕлӕ ӕз Къӕбысты сӕрӕнуӕтты фӕзылдтӕн ӕмӕ мӕсыгы арӕзтадджы не ссардтон. Раджы уыцы фарсты тыххӕй ныхӕстӕ кодтон Жаттиаты Георгийы фырт Русланимӕ ӕмӕ мын ахӕм хъуыды загъта, зӕгъгӕ, дам, ис бирӕ мыггӕгтӕ, кӕсы мыггӕгтӕ мӕсгуытӕ, нӕй ма, дам, уый та фылдӕр у бос, зӕгъгӕ, уыцы мыггӕгтӕ уыцы бынатмӕ ӕрӕджы кӕй ӕрцыдысты, уый. Уыцы хъуыдыимӕ сразыгӕнӕн дӕр ис, уымӕн ма ис сӕрӕй дӕр афтӕ сӕм куы кӕсай, уӕд чи кӕсдӕртӕ бынтон ӕрыгон мыггӕгтӕ сты мӕ сын уымӕ гӕсгӕ мӕсгуытӕ нӕй. Фӕлӕ гъеныр Къӕбысты мыггагмӕ ма ноджы ӕндӕр мыггӕгтӕ кӕм ссарынц, уымӕ кӕм ӕрсалдысты, бысыбынӕтты цы рӕстӕджы ӕрсалдысты, уый бӕстон мах нӕма нӕ зонӕм. Уыцы хъуыды ис, зӕгъӕм, мӕ уырнинаг дӕр у ӕмӕ дызӕрдыггаг дӕр у. Дыккаг мӕ зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ махмӕ Хуссар Ирыстоны цы хъахъхъӕнӕн арӕзтадтӕ ис, уӕд дих кӕнын цалдӕр къордыл. Ома галуантӕ, гӕнӕхтӕ ӕмӕ хицӕн мӕсгуытӕ. Стӕй ма дзы уыдис фидӕрттӕ дӕр, фӕлӕ фидӕрттӕ бынтон цъус сты, уӕлдайдӕр хӕхбӕсты. Зӕгъӕм, галуан си галуан у иу кӕнон цалдӕр мӕсыг ӕмӕ алыварс ис стыр бӕрзонд дурӕй амад сис. Гӕнах та у сӕрӕн мӕсыг дӕр ма йӕ хонынц уырыссагау зӕгъгӕ, Полубоевая башня или Жилая башня. Уый та-иу уыди фылдӕр ӕртӕуӕлазыгон, фыццагуӕлазыг-иу дардтой сӕ фос, дыккагы кодтой сӕргӕ, ӕртыккаг та сын уыди куыд къӕбис, афтӕ. Стӕй ма-иу ӕртыккагуӕлазыг-иу фылдӕр хатт уыдис ӕддӕмӕ хъавӕнтӕ дӕр, ома-иу тыхы рӕстӕджы-иу исчи-иу сӕм куы бырста, уӕд-иу кӕсӕй ӕхстой. Ахӕм сӕрмагонд кустгӕндтӕ. Хен монам, зӕгъӕм, мӕсгуытӕ. Мӕсгуытӕ дӕр нӕм дих кӕнынц цалдӕр хуызыл. Махмӕ зӕгъӕм, Ирыстоны хуссар ис сӕйраджыдӕр ӕртӕ хуыз. Ома тымбыл мӕсгуытӕ, гуылдзыг мӕсгуытӕ, гуылдзыг мӕсгуытӕ сты ома полукъулийы башни ӕмӕ цыппӕртигъон мӕсгуытӕ. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, тымбыл мӕсгуытӕ иу мӕсыг амады уыдон сыхаг адӕмтӕй сарӕзтой, стӕй Ирыстоны тынг арӕхдӕр не мбӕлы хӕхбӕсты ӕртӕ цыппар ис бӕрцӕй дӕр. Ма кӕд ӕртӕ цыппар тымбыл мӕсгуытӕ ис, уӕд расткъуымон мӕсгуытӕ та ис 200-йӕ фылдӕр. Стӕй ма тынг арӕх ӕмбӕлы гуылдзыг мӕсгуытӕ. Уыдон та сты сӕйраджыдӕр чысыл Иоахигом, Медздагом, Лихурагом ӕмӕ Чысангомы. Цалдӕр арӕзтадмӕ ис стыр Леуахи-комы дӕр ӕмӕ уӕртӕ Арагуи нӕ, фӕлӕ Тӕрсыгомы дӕр ма дыууӕ ӕмбӕлы мӕнмӕ гӕсгӕ. Уыцы хъуыды фыццагдӕр загъта Жаттиаты Руслан Георгийы фырт, зӕгъгӕ, дам, гуылдзыг мӕсгуытӕ кӕм ӕмбӕлынц, уымыты, дам, рагӕй фӕстӕмӕ дӕр уӕвынад кодтой ирон адӕм. Ӕмӕ уыцы хъуыдыйӕ ис зӕгъӕн уый, ӕмӕ гуылдзыг мӕсгуытӕ сты сыгъдӕг ирон мӕсыг амад ма чи хауы, ахӕм арӕзтадтӕ. Уымӕн ма сӕрӕй дӕр куы ркӕсай, гуылдзыг мӕсгуытӕ сӕ бынӕтты сты арӕзт уым, уӕд гуырдзиӕгтӕ рагӕй фӕстӕмӕ дӕр никуы ссардысты. Генгӕн исмӕ чидӕр зӕгъо, зӕгъгӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ Арагуийы комы, зӕгъгӕ, гуырдзы ссардысты, уыцы гуырдзы дӕр уыцы бынӕттӕ ссардысты бынтон ӕрӕджы, кӕм та иунӕг чызг гуырдзиаг ис. Литературон уацмыстӕ бирӕ рӕтты ӕмбӕлы. Мӕнӕ Гӕдиаты Секъомӕ дӕр ӕй зонӕм, стӕй ӕндӕр ӕндӕр таурӕгъты дӕр ӕмбӕлы. Уымӕ гӕсгӕ зӕгъӕн ис, ома гуырдзыг мӕсгуытӕ сты сыгъдӕг ирон мӕсыг амадмӕ чи хауы, ахӕм сӕрчъӕвӕнтӕ ноджыдӕр ма йӕ зӕгъын. Зӕгъын ма мӕ сфӕнды, кӕй хъӕуы сӕхи ӕхсӕн ма ис бирӕ хицӕндзинӕдтӕ. Зӕгъӕм, хӕхбӕсты мӕсгуытӕн сӕ дурты иугӕнӕг фӕрӕз дурты иугӕнӕг фӕрӕз сын нӕ уыдис, ома сур амад уыдис, уырыссагау ма йӕ хонынц сухая кладка. Мӕ хохрӕбынты та фылдӕр сты дурты иугӕнӕг фӕрӕз уыди чъыр ӕмӕ ӕлыгсыджыты ызмӕст. Мӕ хъуыды у мӕнӕн афтӕ, зӕгъгӕ, сур амад хауы, уый дӕр сыгъдӕг ирон мӕсыг амадмӕ хауы. Уымӕн ӕмӕ куыд сӕготы дӕр, афтӕ хуссар дӕр, стӕй нӕ сыхӕгтӕм дӕр куы ркӕсай, уӕд уымӕ сысджӕвӕнтӕ ис. Уӕд мӕнӕ махмӕ сынымӕс ис, ома сур амад чи у, ахӕм амадджы нӕ сыхӕгтӕм арӕх Не мбӕлы ӕмӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уый дӕр у журӕг сыгъдӕг ирон мӕсыг амады ӕгъдауимӕ баст. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон мӕсыг амадмӕ нӕ сыхӕгты, зӕгъӕм, Гуырдзы, Мӕхъхъӕл, Сӕсӕн ӕмӕ иннӕты арӕзтадтӕй бирӕ цӕмӕйдӕрты хицӕн кӕны. Хицӕн кӕнынц, зӕгъӕм, гъен мӕнӕ Гуырдзымӕ дӕр ӕмбӕлы мӕсгуытӕм, уыдонӕн сӕ бохизӕнтӕ арӕх фӕембойӕн зӕххы ӕмвӕзадыл. Мӕ мохмӕ мӕсгуытӕ ис, уыдонӕн та сӕ бохизӕнтӕ сты зӕххӕй 2 метрмӕ ӕрдӕг суанг 45 метры бӕрзӕныл дӕр хъуымацӕн уӕлӕмӕ схизой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕсгуытӕм-иу бохизӕн уыдис ауындзгӕ уӕлсинтыл, ма стӕй тыхы рӕстӕг куыд ис, уӕд-иу уӕлсинтӕ-иу уӕлӕмӕ-иу систой. Ныр дӕр ма бирӕ мӕсгуыты арӕзтадтыл баззадис бахизӕны кӕнӕ рахисы ӕрдӕй кӕнӕ галиу фарс сӕрмагонд дудуртӕ кӕсӕн афтӕ ӕддӕмӕ рахызтысты 34 сантиметрмӕ-иу хӕуыл уыдысты ӕвӕрд. Стӕй ма дзы хицӕндзинад уый ис, зӕгъӕм, мӕнӕ Гуырдзымӕ дӕр зымбӕлы ӕмӕ ма ӕндӕр рӕтты дӕр. Мӕсыгы сӕртӕ сты махӕн тъӕпӕн ӕмбӕрзт. Ӕмӕ зӕгъӕм, мӕнӕ Мӕхъхъӕлмӕ Сӕсӕнмӕ та сты цыппар вӕрсыг ӕмбӕрзт, ома четырехстотнитӕ сты. Четырехстотнитӕ ма хонынц ступенчатый ӕмбӕрзт. Ӕмӕ махӕн та уыдысты тъӕпӕн ӕмбӕрзт. Тъӕпӕн ӕмбӕрзтӕн ма йӕ хорздзинад уый мидӕг уыдис ма, зӕгъӕм, кӕцыдӕр коммӕ хъӕумӕ бабырста тыхгӕнӕг знаг ӕрбабырста, уӕд-иу ын йӕ сӕрыл ма скодтой арт. Уымӕн ма мӕсыг нӕуидӕр лӕууыдис бӕрзонд ранмӕ, ӕндӕр бынатмӕ дӕр зындаид. Мӕ кӕзӕнӕ хъӕбуни фӕздӕг зындис, ӕндӕр рӕттӕм ӕхсӕвтӕ йӕ арт зындис. Мӕ ахӕм хуызы кӕрӕдзимӕ хъусын кодтой, тыхгӕнӕг-иу сӕм куы фӕзындис, уӕд. Кӕзӕнӕ хъӕуы се хсӕн хицӕндзинӕдтӕ бирӕ ис, фӕлӕ сӕрмагондӕй мӕ зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ мӕнӕ бынтон ӕрӕджы июньмӕ ис ахӕм мӕнӕ модӕ нӕ сыхӕгтӕ дзурынц, зӕгъгӕ, алчидӕр хоны, зӕгъгӕ, мӕсыг амад, махӕй рацыдис ӕнӕхъӕн Кавказы. Мӕ ам хабарӕй мидӕг ис, ӕмӕ зӕгъӕм, Хуссар Ирыстоны мӕсгуытӕ арӕзтадтӕ зонадон дунейы нӕма уыйбӕрц зынгон не сты. Бӕрцӕйдӕрджы фӕсӕрӕнбой дӕр фӕнджай фунджы куйджы фӕсӕвзӕргӕ Хуссар Ирыстоны ӕндӕр нӕй. Мӕ ныртӕккӕ ӕз ӕрмӕст хӕхбӕсты сахуыр кодтон ӕмӕ сыбосгӕрстон хӕрдон 300-йӕ бирӕ фылдӕр сты. Ӕмӕ мӕджы хохрӕбынты кой нӕ кӕнын, уымӕн мӕ уӕдон ӕмӕ бынтондӕр нӕ басгӕрстон. Имӕгӕс исгӕ Хуссар Ирыстонӕн йӕ 5% дӕр нӕма нӕ ӕрзылдта, мӕ нӕма сӕ уыйас мӕсгуыты арӕзтадтӕджы разындис. Зӕгъын мӕ фӕнды уый, ӕмӕ, зӕгъӕм, ортӕ Гуырдзыйы сонтӕм хӕуым 400 мӕсыгӕй ӕнӕхъӕнтӕ ис 300 йӕ цъус фылдӕр сты ӕнӕхъӕнтӕ. Ома дзы стой мӕсыг йеддӕмӕ ӕндӕр пырх нӕй. Мӕ махӕн та нӕ мӕсгуытӕн сӕ 90%-ӕй фылдӕр сты пырх. Мӕ уый та уымӕн ӕмӕ ӕнудӕсӕм ӕнусы райдианӕй суанг йӕ ӕмбисмӕ иунӕг ахӕм аз дӕр нӕ уыдис, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны хӕхтӕм сӕрибаруарзӕг ирон адӕмы сӕттынмӕ ма бабырстаиккой. Ирбег, куыд зонӕм, афтӕмӕй нӕм ис историктӕ, этнографтӕ, археологтӕ, стӕй кардзыд куырыхон гоймӕгтӕй дӕр нӕ Ирыстон хъӕздыг у. Бӕлвырд у, уыдон иуылдӕр бакодтой стыр куыст. Ды дӕхӕдӕг цӕмӕй кӕнӕ кӕмӕй зӕгъис, хӕуцы фадат, хӕуцы авналӕнтӕ ма мын куы уыдаид, уымӕн куыд уыд, уӕд мын фылдӕр бантыстаид, уӕд фылдӕр цыдӕртӕ сарӕзтаин. Кӕй зӕгъын хъӕуы, махмӕ Хуссар Ирыстоны махӕн нӕ зонад рагӕй фӕстӕмӕ дӕр уыди тынг фидар. Фидар та уыдис йӕ адӕмӕй, уымӕн мӕ нӕм цы зонадон кусджытӕ уыдис се ппӕт дӕр ӕмӕ ныр дӕр уыдон фыццагдӕр уарзтой сӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ зӕрдиагӕй куыстой. Ӕз ма иу хаттӕй зӕгъын, зонадон куыст куы нӕ уарзай, уӕд ӕй не бакӕндзынӕ. Ӕмӕ зонадон кусӕг та йӕ куыст фӕкӕны, кӕй йӕ уарзы, уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ дын ӕй зӕгъон, махмӕ уыдис ахӕм стыр ахуыргӕндтӕ, куыд Уанеты Шакро, Джусойты Нафи ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Зӕгъӕм, куыд этнограф, афтӕ мӕ фӕндыдаид, цӕмӕй, зӕгъӕм, сӕрдайын 100 азы раздӕр, уымӕн мӕ уӕд фылдӕр зонындзинӕдтӕ уыдис зӕронд куырыхон адӕммӕ, уымӕн мӕ ныр дӕр фӕзилын байдайын, мӕ зонӕнтӕ исын байдайын, куыд хицӕн сырддзӕвӕнты тыххӕй, афтӕ хицӕн мыггӕгты равзӕрды тыххӕй, хицӕн ӕгъдӕутты тыххӕй. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, ныртӕккӕ дӕр ма ис, ерыстӕм ӕвзӕнгтӕ дӕр ис, кӕсытӕ ис цыдӕр зонӕнтӕ райсын. Фӕлӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, 100 азы размӕ, зӕгъӕм, бирӕ фылдӕр адӕм уыдис, уымӕ куырыхон адӕм, кӕцытӕ нын нӕ ивгъуыд, нӕ фольклор зыдтой бирӕ хуыздӕр. Зӕгъӕм, нӕ хъӕуы гӕрзтӕмӕй нӕ хӕзӕвдӕр уыдис ахӕм хистӕртӕ, кӕцыты ӕз нӕ ӕрыййӕфтон, фӕлӕ сӕ ӕндӕр адӕмтӕ-иу сӕ фехъуыстон, зӕгъгӕ, уӕдон сос зонӕнтӕ сӕм уыдис, уый бӕздӕртӕм-иу, зӕгъгӕ, дзы зыдтой, мадамджын, мохтамджын ницы бахъуыды кодтам. Зӕгъгӕ, дам, сӕмӕн, дам, нӕ хъӕуын, сӕмӕн, дам, исӕн хъустам, исӕ кодтам, фӕлӕ, дам, сӕ нӕ зӕрдыл, дам, сӕ нӕ бадардтам. Ӕнӕ куыдӕй фӕзӕнч нӕ хъӕуы афтӕ мӕ фыдӕй цъус хистӕртӕ уыдаиккой, ахӕм хистӕр адӕймӕгтӕ джы уыдис. Мӕ мын уӕдон сбадтысты афтӕ изӕргӕтты-иу ныхӕстӕ кодтам, кӕмдӕр фӕскъул-иу ӕрбадтыстӕм. Мӕ мын уыйас цымыдисон ныхӕстӕ фӕкодтой, кӕй зӕгъын хъӕуы, кӕм нӕ мыггаджы равзӕрды тыххӕй, кӕм хицӕн легендӕтӕ. Мӕ йӕ рӕстӕджы нӕма сӕ фӕстӕдӕр цы нӕ кодтон, мӕ зӕрдӕмӕ-иу цыдысты, мӕ куыдӕй фӕзӕнч, мӕ хъуыдыйы баззадысты. Мӕ мо нырдӕр ма вӕййӕм бойдӕ ахӕм рӕстӕг мын вӕййӕм бойдӕ мӕ бадын цыдӕртӕ кусы, мӕ та мӕ зӕрдыл Высшезӕрон лӕг мын стӕзӕрдта уӕдунӕй кӕсыдӕр торах мӕ зӕрдыл лӕууын бойдӕ мӕ та ныффыссын байдайын. Иу 38 аз мыл цыдаид. Мӕ мын мӕ фыд-иу мын арӕх-иу мын зӕгъдта, зӕгъӕм, уым нӕ алыварс хъӕуты сымӕггӕгтӕ сагъди, шалхгай хӕдзӕрттӕджы сагъди, читӕджы сагъди. Мӕм кӕд мӕм ахӕм хъуыды фӕзындис, нӕ йӕ зонын цӕмӕн абон дӕр, ӕз бадтӕн ӕмӕ сӕ иууылдӕр исӕффыстон. Зӕрдӕджы фыстӕ кодтон, зӕрдӕджы хъуыды бакодтон. Стӕй рӕстӕг рацыдис, уӕдмӕ мӕ мӕ фыдтӕ фӕзиан ис. Стӕй рӕстӕг рацыдис, мӕ зондон куыст куы байдыдтон, уӕд кӕй хъӕуы сӕрмагӕй спайда кодтон. Мӕ дӕ цӕмӕн дӕ зӕгъын, уый кӕй хъӕуы ивгъуыд дуджы бирӕ куырыхон адӕм уыди, кӕсынмӕ уыдис нӕ фольклор бирӕ хуыздӕр сыдтой. Ма бунтон хъыгагӕн тынг цъус сты ахӕм адӕм. Уый дӕ ма зӕгъын фӕнды, уый дӕ фарстайӕн жоппы тыххӕй, зӕгъгӕ, фӕзминаг дын чи у? Фӕзминаг у мӕнӕн Гаглойты Юрий Сергеевич у фӕзминаг, уымӕн ӕмӕ йӕ бон у тынг бирӕ кусын. Зӕгъӕм, Юрий Дзиццойты уый дӕр афтӕ Джусойты Нафимӕ бирӕ ӕндӕртӕ ӕндӕртӕ, уымӕн ӕмӕ уыдон сӕ куыст уарзгӕ дӕр кодтой ӕмӕ сын ӕнтысгӕ сын бирӕ кодта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, советон дуджы ахуыр райсын уымӕн йӕ фӕстиуджытӕ бирӕ хуыздӕр уыдысты. Фӕлӕ уыдоны алыхатт дӕр мын сты мӕнӕн фӕзминаг, цӕмӕй уыдон куыд кусынц, афтӕ ӕрвылбон дӕр гыццыл цыдӕр саразын. Ӕмӕ зонадон кусӕг алы бон дӕр цыдӕр куыст куы нӕ бакӕна, уӕд уый зонадон кусӕг нӕу. Ӕмӕ дын ноджыдӕр бантысӕд. Дӕ ныхасы райдайӕны загътай, зӕгъгӕ, рӕстӕджы цыдимӕ хъӕутӕй адӕм дӕр аивылдысты, ралыгъдысты уырдыгӕй. Дӕумӕ гӕсгӕ, гӕнӕн ма ис ӕмӕ адӕм баздӕхой фӕстӕмӕ цӕрынмӕ хъӕутӕм, ахӕм рӕстӕг ма ркӕндзӕни, цы хъӕуы тыххӕй саразын? Фыццагдӕр мӕ зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ адӕм хӕхбӕстӕй фӕлыгъдысты ӕввадатдзинады тыххӕй. Фыццагдӕр уый Хуыздӕр цардагур. Хуыздӕр цардагур. Фыццагдӕр уый, ӕмӕ хӕхбӕсты уарыдис стыр мит, фӕндӕгтӕ сӕм нӕ уыди, рухс сӕм нӕ уыдис. Мӕхӕдӕг дӕр ортӕ райгуырдтӕн, схъомыл дӕн Тлигомы бӕрзонддӕр хъӕутӕй сӕ иу Бадзгаты. Мӕ абоны ион дӕр уыцы хъӕуы рухс нӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рухсы аххосӕгтӕ иуылдӕр нӕ уыдысты, фӕлӕ джы фыццагдӕр иу тыхсын кодта адӕмы стыр митуард. Ӕз хохаг сардтӕн уый уыдис афтӕ сыстӕ азы размӕ, уӕд-иу нӕм иу метры бӕрц мит куы ӕруарыди, уӕд-иу загътой, зӕгъгӕ, дам, асӕрз, дам, мит, дам, нӕй. Мӕнӕ ныртӕккӕ уыцы хъӕуы, ну, нӕ хъӕумӕ цӕуын байдайӕм, ӕрдӕг метр дӕр мит нӕ вӕййӕм байдайы. Фӕлӕ хабар уый мидӕг ис, ӕмӕ хӕхбӕсты сӕрын чи фӕрӕзта ӕмӕ сӕрын чи зыдта, уӕд фӕлыгъдысты горӕтмӕ. Мӕнӕ дуджы фехъусӕн вӕййӕм бойдӕ, зӕгъгӕ, нӕ хъӕутӕм кӕйдӕрты фӕнды аздӕхиккой, зӕгъгӕ, сӕмӕджы сӕрд сӕндиза кӕзӕнӕ хъӕуы. Нӕ хъӕуӕй Ирыстон дӕр нӕ бынат кӕнджын ис, уымӕн ӕмӕ ирон ӕгъдау, ирон фон сӕры къабӕзтӕй, стӕй куыдӕй фӕзӕгъынц, бирӕ рӕстудзинӕдтӕ сӕры къабӕзтӕй ӕмӕ ирон хъӕу куы нӕ уа, уӕд Ирыстон сӕ боныджын ис, уый зын зӕгъӕн у. Фӕлӕ абоны уавӕртӕм гӕсгӕ мӕн нӕ уырны, сӕ хъӕутӕм фӕстӕмӕ цӕрджытӕ бацӕуа. Хабар уый мидӕг ис, ӕмӕ мах сӕ мадзӕлттӕ пайда кодтам, уыцы мадзӕлттӕй ма абон дӕр ӕмӕ пайда кӕнынц бирӕ хъӕутӕ. Зӕгъӕм, хус кӕрдын къухӕй, хуым кӕнын галӕй ӕмӕ абон Размӕ ссыды техникон размӕ куыд ссыдис, уыдонӕй нӕма дӕр бирӕ хъӕутӕ нӕ пайда кӕнынц. Мӕ куыд фӕзӕгъынц, уыцы уӕззау фыдӕбонӕй та йӕ пайда бирӕ къаддӕр у. Мӕ дыккаг уый, уӕд сын ӕндӕр уавӕртӕ нӕ уыдис мӕ уымӕн фӕрӕзтой. Гъеныр та уавӕртӕ бирӕ хуыздӕр сты, бирӕ хуыздӕр сты уыцы хуызы, зӕгъӕм, горӕтмӕ ссыдтӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй гыццыл мызд куы исой, уӕддӕр дын фылдӕр фаг кӕн, уымӕн ӕмӕ фыдӕбоны уыйас нӕ бакодтай. Фӕлӕ хӕхбӕсты та цӕмӕй, зӕгъӕм, дыууӕ стуры фӕдарай, уый тыххӕй дӕ хъӕуы иу къуыри хус ныккӕрдын. Мӕ хӕхбӕсты та бирӕ хатт вӕййӕм бойдӕ афтӕмӕ дӕ кӕнут митӕ ййӕфта, кӕнут дын дӕ фусы бирӕгъ бахордта, уымӕй сӕ фыдӕбон иу нӕхъуаджы фӕсисмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕуын сагъӕсдзау сӕрд у. Фӕлӕ фадӕттӕ куы уӕд кӕй хъӕуы, баздӕхтысты, зӕгъӕм, долӕ фӕсарӕнты ысремӕ Швейцарийы мӕндӕрӕтты сарӕзтой фадӕттӕ, ӕгӕрыстӕмӕй сӕм сӕвӕй газ, фӕндӕгтӕ сӕм ис, ӕгӕрыстӕмӕй асфальт фӕндӕгтӕ дӕр сӕм ис. Мӕ кӕй хъӕуы, зӕй мӕхицӕй зӕгъын, мӕ хъӕумӕ зӕгъын мын дзӕбӕх сусӕ фӕндаг исы, газуагъд исы, уӕд ӕз мӕ куыстмӕ хъӕуы дӕр сӕуин тынг ӕхсызгонӕй. Ирбег, ды банысан кодтай ирон мыггӕгты тыххӕй загътай, ӕмӕ ма мӕм иу цымыдисон фарст ис. Мыггӕгтӕ, ирон мыггӕгтӕ куыд равзӕрдысты, уый не ппӕт дӕр хорз зонӕм. Ӕмӕ сты тынг бирӕ, Хуыцау нӕ ноджыдӕр ныббирӕ кӕнӕд. Фӕлӕ ныр дӕр ма нырыккон дуджы, абоны рӕстӕджы ма фӕзыны ногдӕр мыггӕгтӕ. Дӕ фарста тынг цымыдисон фарста у. Ног мыггагӕн йӕ бындур иууылдӕр зонӕм, зӕгъгӕ, уый равзӕрди хӕдзары стыр бинонтӕ иу куы ӕмӕ стӕй стыр бинонтӕ байуӕрстой, ома цалдӕр хицӕн хай раисты. Уӕд-иу сӕ исчи куы фарста, уым комӕ кӕм уыд, ӕндӕр ран иу зыдтой, сӕ хӕдзары хистӕр чи уыдис, уый номӕй. Кӕй зӕгъын хъӕуы, ныртӕккӕ ахӕм хуызы ног мыггӕгтӕ нал равзӕрдзӕнис. Ис, зӕгъӕм, кӕцыдӕр мыггӕгтӕ бынтон ӕрыгон сты, зӕгъӕм, мӕнӕ саутуаллӕгтӕ ӕрыдон сты бынтон ӕрыгон мыггаг, ӕмӕ ӕндӕр мыггӕгтӕ дӕр ис, ма сты ӕрыгон мыггӕгтӕ. Фӕлӕ, зӕгъӕм, мыггӕгты фыссынад раст кӕй нӕ у абон дӕр, уымӕ гӕсгӕ ис, зӕгъӕм, ма ног мыггӕгтӕ дӕр. Гӕнӕн ис ма фӕзына. Зӕгъӕм, мӕнӕ абон мӕхи мыггагӕй зӕгъдзӕн, чи Мӕргъиты ныффыста, чи Мӕргъите ныффыста, ма афтӕ дарддӕр. Стӕй ма джи, зӕгъӕм, мын ис хӕлӕрттӕ мӕ сӕ иутӕ фыссынц Дзидзойтӕй, иннӕ Джиджджойтӕй, дыккӕгтӕ иучиимӕ Джичойтӕй, мӕ цалдӕр хуызы. Мӕ афтӕ кӕса, мӕ чидӕр, зӕгъгӕ, мӕнӕ рӕдыд ӕруагъта, бӕттӕджы ног мыггӕгтӕ равзарын бойдӕ. Уыцы хъуыддаг нӕ исрастгӕнӕн ис, уымӕн ма мыггаджы минӕвӕрттӕ кӕрӕдзи къулмӕ зоной ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй иу мыггаг кӕй сты, уый дӕр къулмӕ нысан сӕумӕ, цӕмӕй уый ма фса, уый тыххӕй хъӕуы закъон саразын алкӕцы мыггагӕн дӕр, ома йӕ раст фыссынад куыд, уымӕн ма ис ахӕм мыггӕгтӕ, кӕцытӕ, зӕгъӕм, уым Д, Ц ма Тынг хорз уаид. Ӕндӕр дамгъӕты ӕххуысӕгӕн ивд ӕрцӕуӕн байдайынц. Зӕгъӕм, рацыди 100 аз, уӕд та ма чидӕр долӕ алыгъдис Уӕрӕсемӕ кӕнӕ Европӕмӕ, уӕд та зӕгъдзысты ма, дам, зӕгъгӕ, ног мыггаг у, фӕлӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, уый уыцы ног мыггаджы аххосаг у йӕ фӕзынд ӕрмӕстдӕр ӕдасдзинады тыххӕй. Нал дӕм тынг кадджын у ӕрвадӕлдзинад, ӕрвадӕлтӕ. Ӕмӕ абон фӕсивӕдӕй арӕх фехъусӕн вӕййы, ӕрвадӕлтӕ ома уыцы факт куы хынцон, уӕд ӕнӕ усӕй кӕнӕ ӕнӕ лӕгӕй баззайдзынӕн. Куыддӕр худӕг у, фӕлӕ хъуыдыйаг фарст дӕр у уый. Ӕмӕ уый тыххӕй та цы зӕгъдзынӕ? Бӕрӕг у, афтӕмӕй ирон мыггӕгтӕн сӕ нымӕц хизы 2000-ӕй фылдӕрмӕ. Махмӕ Хуссар Ирыстоны цы мыггӕгтӕ ӕмбӕлы, уыдон сты 400 азты ввахс. Мӕнӕ уыцы ныхас фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, ӕз дӕр арӕхӕй фехъусын, зӕгъгӕ, ӕрвадӕлтӕм куы кӕсӕм, уӕд нӕ бинонтӕй кӕнудтам, нӕ чынджы баззайдзӕн. Фӕзӕгъынц, ома афтӕдомӕй арф куы къахай, уӕд мах иу дӕр стӕм хӕстӕджытӕ. Тынг арӕх фехъусӕн. Хуссар Ирыстоны уыцы 400 мыггагӕй кӕд нӕ равзарай, уӕд дын уый ӕххуысаг никуы уыдзӕн ис. Кӕй зӕгъын хъӕуы, ис стыр мыггӕгтӕ, стӕй растынӕй куы зӕгъон, уӕд кӕй зӕгъын хъӕуы, дӕ мады фсымӕртӕй, стӕй дӕ фыды мад, дӕ мады мад уыцы мыггӕгтӕй дӕр курыны бар нӕ уыди. Зӕгъӕм, махӕн нӕ хӕдзарвӕндаджы мӕ фыды фыдӕн Мӕ мадыгускъуӕн ома йӕ фыды мад уыдис Гӕззотӕй. Сӕмӕдӕр гӕсгӕ абон дӕр нӕ хӕзор ис Гӕззотӕ махӕн сты хӕстӕджытӕ. Мӕ гъеныр мӕхӕдӕг дӕр хъуыды дӕр никуы акодтон, афтӕ хъуыды кодтон, цыма Гӕззотӕн сты хӕстӕджытӕ. Кӕй хъӕуы, уый алы хатт чи зоны раст дӕр нӕу, фӕлӕ нӕмӕнгӕй хъахъхъӕнын хъӕуы дӕ фыды, дӕхи мыггагмӕ, дӕ мады мыггаг нӕмӕнгӕй дӕр хъӕуы хъахъхъӕнын. Стӕй не раст нӕ зӕгъон, фыды мады мыггагмӕ, мады мады мыггаг дӕр хъӕуы хъахъхъӕнын, уымӕн ӕмӕ Ӕмӕ ма се рвадӕлты дӕр. Ӕмӕ се рвадӕлты дӕр, нӕхъӕнӕй уымӕн ӕмӕ мах уирӕгтӕ не стӕм, нӕ фыдӕлтӕм уыцы ӕгъдауӕн уыдис бындур, уымӕн ӕмӕ цӕмӕй мыггаг ӕнӕниздӕр уой, хъаруджындӕр уой, зондджындӕр уой, ома йӕ кӕстӕртӕ, йӕ фӕдонтӕ уый тыххӕй хъуамӕ тугхӕццӕ ма сӕуа. Мӕ уӕд кӕй хъӕуы, мыггаджы кӕстӕртӕ дӕр вӕййынц баййафынц фидардӕр, хъӕддыхдӕр ӕмӕ зондджындӕр. Хуымӕтӕджы сисӕм мӕнӕ нӕ схъомылгӕнджыты рӕстӕджы, нӕ фыды фыдты рӕстӕджы уыдоны хъахъхъӕдтой тынгдӕр ӕмӕ уыдон уыдысты куыд тыхӕй дӕр, афтӕ зондӕй дӕр бирӕ фидардӕр. Ӕмӕ абоны бон дӕр хъыгагӕн бирӕтӕ уый нӕ бахынцын байдайынц. Мӕ кӕй хъӕуы, бынтондӕр нӕ раст. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уый у нӕмбӕлон хъуыддаг. Уӕд ма сӕрвӕлтӕ сты. Разы дӕн дӕ ныхасыл, Госӕгъ. Ирон ӕмбарынады уыдис афтӕ зӕгъӕн, зӕгъгӕ, де рвадӕлтӕ сты иу туг иу стӕг стут. Мӕ иу тугмӕ иу стӕг кӕимӕ дӕр ын зӕгъӕм, Мӕргъитӕн се рвадӕлтӕ сты Пухотӕ, Къуысатӕ мӕ ӕз хъуыды дӕр куыд хъуамӕ акӕнон, кӕнон Пухотӕй кӕнон Къуысатӕй чызгмӕ бакӕсон. Афтӕ мӕ мады мыггаг дӕр. Ис, зӕгъын ма мӕ фӕнды, уый кӕй зӕгъын хъӕуы, Джиоты мыггаг тынг тынг стыр мыггаг сты, уыдон дӕр ӕрвадӕлтӕ ис бирӕ, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, афтӕ гыццыл наци дӕр не сты, ирӕттӕ сӕмӕджындӕр мыггӕгтӕй равзарӕм. Нырыккон дуджы бирӕ нацитӕ, уӕлдайдӕр та Кавказы, цыдӕр ӕнахуыр амӕлттӕ архайынц ивгъуыд рӕстӕджыты цаутӕ сзыгъуыммӕ кӕнын. Сӕ фынты фыны дӕр цӕуылнӕ хъуыды кодтаиккой ӕмӕ бӕллиццаг сын цы уыди, уый сӕ уырнгӕ дӕр кӕй нӕ кодта. Ныр сӕ уыцы факттӕ фӕнды сӕхиуыл ӕрфыссын, сӕхи бакӕнын ӕмӕ уый тыххӕй та дӕ хъуыды куыд у? Кӕй зӕгъын хъӕуы, ирон адӕмӕн сӕ ивгъуыд, сӕ истори у тынг хъӕздыг, уый ӕрмӕст нӕхӕдӕг нӕ зонӕм, уый ӕнӕхъӕн дунейы зынгӕ ахуыргӕндтӕ зӕгъгӕ дӕр ӕй кодтой, зонгӕ дӕр ӕй кӕнынц ӕмӕ ныр дӕр ӕй зонынц. Кӕмӕндӕр та ахӕм хъӕздыг истори нӕй, нӕ фарсмӕ сыхаг кӕцыдӕр адӕмтӕн. Чи зоны, йыл куы бакусиккой сӕхи истори, уӕд сын чи зоны бынтон мӕгуырау нӕ уаид. Фӕлӕ мӕнӕ ирӕттӕн изӕргӕ хъӕздыг истори, хъӕздыг фыдӕлтӕ, фӕрнджын фыдӕлтӕ. Ӕмӕ сын уый сӕм ӕнцондӕр фӕкасти, сӕ уыдон зӕгъгӕ нӕхи схонӕм, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый рӕдыд хъуыддаг у, уымӕн мӕ хабарӕй мидӕг ис ӕмӕ искӕ фыдӕлты кой кӕнынмӕ, искӕ фыдӕлты дӕхиуыл фыссын, дӕхи фыдӕлтӕ куы нӕ басагурай, уӕд ирон адӕммӕ рагӕй фӕстӕмӕ дӕр уыдис уырнынад, ахӕм уырнынад, зӕгъгӕ, уыцы бӕсты цыдӕр ис. Махӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, не зонӕм, фӕлӕ нӕм ахӕм уырнынад гыццылӕй фӕстӕмӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ хъуыдыты вӕрд уыдис. Ӕз хъуыды кӕнын афтӕ, сомбон уыдон дӕр уыцы бӕстӕм куы ссой, сӕ раздӕр дзӕбӕхӕй фӕсӕрӕд, уӕд сӕ фыдӕлтӕ раз куы лӕууой, уӕд сын сӕ фыдӕлтӕ цы хъуамӕ зӕгъой? Зӕгъгӕ, махӕй мах куыд уырыссӕгты загъд, отказ скодтат махӕй. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый у рӕдыд хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ иу хатт ма йӕ зӕгъын, мӕнӕ интернеты дӕр ӕндӕр ӕндӕрмӕ ӕндӕр зонадон чингуытӕ дӕр арӕх вӕййӕм байдайы, куыд мӕхъхъӕл, сӕсӕн, гуырдзымӕ ӕндӕр адӕмы куыдӕй зӕгъон ӕнӕраст ныхӕстӕ ӕмӕ уыдон сӕгзонады бындурыл куы кусиккой, мӕ сӕ хатдзӕгтӕ сӕгзонады бындур сын куы уаид, уӕд ахӕм рӕдыд хъуыддӕгтӕ не рцыдаиккой, уымӕн ӕмӕ ис академический наука, кӕсы ис зонӕнтӕ ӕмӕ ӕрмӕст ирӕттӕ йӕ нӕ зонынц, уый нӕ алыварс сӕрак, ома Уӕрӕсе, Гуырдзы, фӕсарӕйнаг ахуыргӕндтӕ зонынцӕй зӕрдӕдарӕй кодтой, зонадон чингуытӕ дӕр ис. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн хосы хъуыдытыл дӕр чи уыдон, кӕнӕ фӕрстӕ нӕ кӕнынц, кӕнӕ та семӕ зонгӕ не сты, кӕнӕ та фсоны скодтой. Мӕ хъуыды у афтӕ. Ома ныры дуджы интернеты фӕрстыл дӕр ма чингуытӕ ис фаг. Ирбег, стыр бузныг дын, рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм студимӕ кӕй фӕуазӕг дӕ, уый тыххӕй. Бантысӕд дын ноджыдӕр ӕмӕ дӕ бӕллицтӕ сыххӕстӕд. Стыр бузныг сымахӕн дӕр, уӕ сӕрӕнбон бирӕт. Рагӕй фӕстӕмӕ дӕр зайӕгойтыл ныффыстӕуыд мингай ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ, аргъӕуттӕ, таурӕгътӕ. Ахуыргондӕн зайӕгойтӕм ис сӕрмагонд ахаст. Нывгӕнӕг сӕм кӕсы бынтон ӕндӕр цӕстӕнгасӕй. Сӕ хосгӕнӕн миниуджытӕ сын хорз чи зоны, сӕ пайдайы миниуджытӕ раиртасын кӕмӕн бантыст, уый та у Хозиты Зӕлинӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, куыд ӕй бамбӕрстат, афтӕмӕй нӕ алӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм рубрикӕ «Пайдайы кӕрдӕгӕй». Уӕ бонтӕ хорз, нӕ дзӕбӕх хорз адӕм. Абон та базонгӕ уыдзыстӕм мӕнӕ хъӕддаг кӕрдойы дидингуытимӕ. Хъӕддаг кӕрдо алкӕмӕн дӕр зындгонд у, зайы джам нӕхимӕ тынг бирӕ, фӕлӕ йӕм цӕмӕдӕр гӕсгӕ иуылты бынтон адджын састӕй нӕ бакӕсын байдам, уый тыххӕй ма йын нӕ зонӕм, цы пайда у уыимӕ. Ажурджыстӕм абон, цы пайдадзинӕдтӕ ис хъӕддаг кӕрдомӕ. Как раз хъӕддаг кӕрдойӕн у йӕ дидинӕг ӕфтауын афон. Мӕ йӕ дидинӕгы мидӕг, куы йӕм кӕсӕм, афтӕ йӕ цуры гыццыл куы алӕууӕм, ӕдӕм кӕсӕм, сас мыдыбындз тӕхы усы кӕрдойӕн йӕ дидинӕгмӕ. Мӕ усы мыдыбындз афтӕ сӕмӕ тымбыл кӕны хӕусы дидингуытыл. Мӕ йӕм мыдыбындзытӕ уый тыххӕй тымбыл кӕнынц йӕ дидинӕгмӕ, мӕ йӕ дидинӕг тынг хъӕзныг у. Йӕ мидӕг ис тынг бирӕ витаминтӕ, йӕ мидӕг ис тынг бирӕ металлтӕ, йӕ мидӕг бирӕ ис цинк, йӕ мидӕг бирӕ ис мед, йӕ мидӕг тынг бирӕ ис кобальт, железа. Мӕ уый тыххӕй тынг пайда у, куы вӕййы мӕнӕ тугцъус, ома анемия крови. Тынг дзӕбӕхӕй восстанавливать кӕны. Тынг ӕрмӕст йӕ дидингуытӕ нӕ пайда сты йӕ сыфтӕртӕ дӕр. Мӕ уыдон мах цалынмӕ дӕр иттӕг ногзыд сты, уӕдмӕ сӕ куы спайда кӕнӕм, уӕд тынг схъӕзныг кӕндзыстӕм мах нӕ тугы. Уый фӕстӕ ма куы ртонӕм йӕ дыргътӕ дӕр, уӕд уыдонӕй райдаугӕ йӕ дыргътӕ, йӕ дидингуытӕ, йӕ сыфтӕртӕ тынг пайда ма сты, уыдон ноджыдӕр мочевыделительная система цыдӕриддӕр хауы, уым мисынзӕг у, уыцы ран уыргтӕ сты. Уый тыххӕй мӕ адӕймаг йӕ доны хуыппытӕмӕ куы сӕмбайда, уӕд алыгъуызон проблемӕтӕ вӕййын байда, куыд нӕлгоймӕгтӕн, афтӕ сылгоймӕгтӕн дӕр. Фӕлӕ иуыл тынгдӕр йе ххуысдзинад ис нӕлгоймӕгтӕн. Уый тыххӕй мӕ нӕлгоймӕгтӕн арӕх вӕййын байда ахӕм низ, ома аденома предстательной железы. Мӕ йын хӕусы низӕн тынг дзӕбӕх ӕххуыс кӕнынц йӕ дидингуытӕ мӕ йӕ сыфтӕртӕ. Йӕ дидингуытӕ мӕ йӕ сыфтӕртӕй махӕн нӕ бон у мӕджы саразӕм настойтӕ, нӕ бон у саразӕм джыкъиселтӕ. Кӕд ын йӕ дыргътӕй ӕртонӕм, ӕд ын йӕ тыргътӕй нӕ бон у саразӕм компоттӕ дӕр. Хусдӕрджы бакӕнӕм мӕ нын нӕ хъӕн зымӕг махӕн уыдзӕнис запас. Уый ма нын ноджы саразӕм. Мӕнӕ суставты низтӕ ис, мӕ суставтӕ цӕмӕй фӕриссын байдауынц. Ӕртымбыл вӕййын байдауынц суставты зилӕнты сӕххытӕ. Скопление солей вызывает заболевание суставов. Цӕмӕй уыцы сӕххытӕ цъусдӕр тымбыл кӕной мӕнӕ суставтӕ нӕниздӕр уой, уымӕн дӕр та нын пайда хӕссынц ацы кӕрдойӕн йӕ дидингуытӕ. Йӕ дидингуытӕй ныртымбыл кӕндзыстӕм мӕ куыд чай, афтӕ сыл кӕнӕм фысгӕ дон, афтӕ нӕй мӕ дон рафыхт мӕлӕй комкоммӕ ауагътам, фӕлӕ дон рафыхти, цъусӕй бауагътам, ӕркодтам ӕй дидингуыты уӕлӕ. Мӕ та дидингуытӕ дӕр бауагътам иу минут, дыууӕ минут, мӕ сӕ уый фӕстӕ нуазӕм. Уыцы дон алы хатт дӕр сӕ нуазӕм хормагӕй. Мӕ та нын хормагӕй нуӕзт куы ссӕуой, уӕд ӕй куыд фенын кодтам, куыд загътам, что восстанавливает анемию, тугы схъӕзныг кӕнын байдауы. Уымӕ гӕсгӕ адӕймагӕн йӕ организмы тыхтӕ дӕр фӕтыхджындӕр вӕййын байдауынц, фӕрогдӕр вӕййын байдауы. Вӕййы ахӕм адӕмтӕ, кӕцытӕ фӕхъаст кӕнын байдауынц. Мӕ сӕр, дам, зилы, кӕннод мӕ мӕ сӕр иу фарсырдӕм хӕссы. Уыдон сты иууылдӕр адӕймагӕн йӕ сосудтыл баст. Мӕ ашы дидингуытӕй, мӕ кӕрдойы сыфтӕртӕй мах куы пайда кӕнӕм, мӕ сӕ куы нуазӕм, уӕд нын ӕусы сӕрзилын асӕвджени. Уый тыххӕй мӕ уыдон баст вӕййын байдауынц нӕ тугимӕ, мӕ ӕвдисынц, нӕ тугы махӕн цыдӕртӕ сухгонд кӕй цӕуй. Мӕ йӕм уӕдӕ кӕрдомӕ бынтон нӕ бары састӕй ма кӕсӕ, фӕлӕ йӕм кӕсӕм тынг зынаргъ састӕй, уый тыххӕй мӕ тынг пайда у. Раздӕр дӕр ӕй кӕд хъуыды кӕнӕм нӕ фыдӕлтӕм гӕсгӕ, уӕд-иу нӕ фыдӕлтӕ арӕх бахус кодтой кӕрдойы, мӕ дзы-иу арызтой кӕрдойы ссадмӕ йӕ донимӕ змӕстам мӕ йӕ хордтам. Мӕ ноджыдӕр ма хистӕр адӕм дӕр хъуыды кӕнджысты, куы-иу ӕй сызмӕстой, уӕд-иу ӕй хӕрын кодтой ӕдых адӕмӕн. Тыхтам ӕм нӕй, афтӕ-иу фӕзырдтой. Йӕ сӕр, дам, зилы, йӕ бон, дам, йӕ къӕхтыл лӕууын нӕу, йӕхи, дам, нӕ уромы. Афтӕтӕ-иу фӕзырдтой, мӕ-иу зырдтой тугсух адӕмӕн, дам. Мӕ йын-иу змӕстой хӕусы ссад, кӕрдойы ссад мӕ йын-иу ӕй хӕрын кодтой. Уый дӕр та журӕг у хӕуыйыл, что тынг хъӕзныг кӕй у хъӕддаг кӕрдо алыгъуызон витаминтӕй. Мӕ мах дӕр хъуамӕ тонӕм, пайдаджы кӕнӕм. Бирӕтӕй фехъусын байдам мӕ бирӕ адӕмтӕн сӕ буары температурӕ вӕййы ныллӕг. Кӕннод та сын лӕууы бӕрзонд цифратыл. Мӕ арӕх фӕсӕмбӕлӕн дохтыртӕм, арӕх сын дохтырты анализтӕ фӕчаразынц, фӕлӕ сӕ бон рабӕрӕг кӕнын нӕ басӕмбайда. Кӕсӕй у ашы температурӕ, сӕмӕ йын у ныллӕг, сӕмӕ у бӕрзонд. Хӕусын температурӕ дӕр нын снормализовать кӕндженис, как раз ашы хъӕддаг кӕрдойы дидинӕг. Тынг пайда у, мӕ мӕ тынг фӕнды, алчидӕр дзы пайда кӕна хӕуи. Бузныг уын, мӕн нӕ радов фембӕлдмӕ. Сывӕллӕттӕн цӕстуарзонӕй ӕмӕ мидбылхудгӕйӕ ӕргом кӕны хъӕдӕрмӕджы куысты сусӕгдзинӕдтӕ. Сывӕллон та зӕрдӕ зоны, цингӕнгӕ згъорынц сӕ уарзон хатӕнмӕ, цӕмӕй та саразой ног мигӕнӕнтӕ, сувениртӕ, лӕвӕрттӕ. Коцты Дженийы куыстытӕ чи фены, уый фӕзӕгъы, йӕ куыстытӕ сты хӕрдгӕбыдау рӕсугъд, лӕджы цӕст сӕм кӕсынӕй не фсӕды. Алкӕцыйы дӕр дзы ӕмбӕхсти аргъау, ӕмӕ уый ӕцӕгӕй дӕр афтӕ у. Абон уӕ базонгӕ кӕнджыстӕм, мӕнӕ адджинаг ӕвӕрӕн фӕйнӕг куыд хъӕуы слыг кӕнын хӕуимӕ. Хетӕг мын баххуыс кӕндженис. Хетӕг райдау дӕхӕдӕгын. Размертӕ фӕнысан кӕнӕма. 33 на 33 нӕ хъӕуы нӕ. Байуал афтӕ ӕвӕрӕм, кӕми 33 нӕ нысан кӕныс. Кӕн, дарддӕр ахох кӕн. Сӕттӕ у нӕ размер. Дарддӕр хитӕг слыгӕй кӕн, фӕлӕ бынӕй уӕлӕй фенӕм сӕм, а ам гӕнӕнимӕ стъол алыг кӕнӕм. Гыццыл ласырдӕм рахӕсса, сӕттӕ уирын лыг кӕнынмӕ. Куыстӕй иннӕ систам, сӕмӕй нын мацъалайӕн асадка, дарддӕр ярки балыг кодтам. Хӕссуртки. Тынг хорз. Йӕ кӕрӕттӕ йын срӕсугъд кӕнӕм, сӕмӕй къухы мосы ма фӕныхсӕлы. Вӕрысы. Хетӕг фӕкӕну, сӕттӕны ножи хайдӕр, йӕ кӕрӕтты дӕр уже къухы нисуал фӕныхсини. Дарддӕр нӕ хъӕуы йӕ иу кӕроны йын фӕхуын кӕнӕм, сӕмӕй йын ауынджа нуӕзтимӕ нын фидауа. Баиу кӕн Хетӕг мӕнӕ. Абон сарӕзтон адджинаг ӕвӕрӕн, гыццыл ма барӕсугъдтӕ кӕнджан, исты бонывтӕ кӕнджан, мӕ балӕвар кӕнджан ме ввахс адӕмӕй искӕмӕн. Нӕ алӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм. Ӕрбалӕууы сӕрд ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, сабитӕн ныр уыдзӕн фылдӕр рӕстӕг, цӕмӕй бакӕсой алыгъуызон цымыдисон алӕвӕрдтӕм. Нӕ алӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм мультфильмӕй. Алы куыстӕн рад. Дзидзидайӕн мад. Хорз фыййауӕн фос. Бирӕ фосӕн хос. Хор кӕндӕн зад. Хор хӕрдӕн кад. Сонт рӕдыдӕн барст. Хорз зӕрдӕйӕн уарзт. Рагон мастӕн тад. Загъдкъахӕгӕн над. Магусайӕн цӕф. Цырд лӕппуйӕн кӕф. Зынаргъ телекӕсджытӕ, не ппӕт дӕр ӕй тынг хорз зонӕм, нӕ республикӕйы Тыбылты Алыксандры номыл паддзахадон университеты бирӕ кӕй ис курдиатджын фӕсивӕд. Уыдонӕй бирӕтӕ кӕнынц заргӕ, аннӕтӕ кӕнынц кафгӕ, иннӕтӕ та сӕ тыхтӕ радтой ахуырмӕ. Абон байхъусӕм, нӕ студенттӕ нын цы зарӕг сыххӕст кӕндзысты, уымӕ. Ӕз та уын зӕгъын хӕрзбон, нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры. Хуры тын ӕрбахъуызыд мӕнӕн, Мӕ удыл аныдзӕвд, ысбанкъардтон ӕппӕт ме скондӕй цард. О Хуыцау, ныббар мӕн, арӕх ферох вӕййы бары, Ныр мӕ зӕрдӕ мын фӕлварыс, дӕттыс фарн. Ӕз бузныг дӕн, ацы диссаджы бӕстӕйы райгуырдтӕн. Хъарм уалдзыгон бонты, зымӕгон тымыгъы, кӕмфӕнды ма уон, пӕтудӕй дӕумӕ тырнын. Ныр ивын циндзинадыл цӕссыгтӕ, ӕз ӕй бӕлвырдӕй зонын, амондджын кӕй дӕн. Ӕз не взӕрстон, кӕм райгуырон, кӕм саразон мӕ фыццаг къахдзӕф, кӕд уыдаид фадат равзарын уӕддӕр. Ницыуал нӕ фӕивтаин, цин кӕны мӕ уд, мӕнӕн ӕз Иры хъӕбысы кӕй схъомыл дӕн. Ӕз бузныг дӕн, ацы диссаджы бӕстӕйы райгуырдтӕн. Хъарм уалдзыгон бонты, зымӕгон тымыгъы, кӕмфӕнды ма уон, пӕтудӕй дӕумӕ тырнын. Ныр ивын циндзинадыл цӕссыгтӕ, Цыди.